Une tablée importante et nombreuse. Je m'apprêtais à faire avec Léa un festin de roi. Nous étions combien? Une trentaine de personnes, peut-être? 25, m'avait dit Léa tout bas. J'avais dû admettre qu'elle comptait plus vite que moi. Mais quoi qu'il en soit, la joie et la bonne humeur étaient de la fête. Chacun s'esclaffait, riait, en faisant teinter son verre autour de la table. Un détail m'étonnait pourtant. Tous, autant que nous étions, portions un masque de carnaval sur le visage. Et ces masques étaient ou gais ou tristes. Léa arborait un masque vénitien. Moi, un masque de banquier qui m'avait valu des quolibets. Oui, chacun de nous portait un masque, on se mit enfin à table. Au moment où j'allais attaquer un morceau de cerf, l'un des masques haussa la voix, demandant à prendre la parole. Le silence s'imposa tout aussitôt. « Bien que nous soyons masqués, dit l'homme, nous nous connaissons depuis longtemps. Et si aujourd'hui nous sommes réunis, c'est pour nous remémorer l'histoire qui fut la nôtre. Parmi nous se cachent des bourreaux, d'autres des otages. Les uns furent des tortionnaires, les autres les victimes des premiers. Nos masques ne sont là que pour aider chacun à trouver concorde et paix. Maintenant, mangeons et buvons comme il se doit. » Il leva son verre, et chacun fit de même. À nouveau, des tintements, cliquetis d'assiettes montèrent de la table. Je vis ma voisine d'en face s'empiffrer comme jamais. Ma gaieté était restée intacte, celle de Léa aussi. Pourtant, une question restait posée pour moi. Qui avais-je été? Et de quel bord avait été Léa? Vain questionnement. Au dessert, Léa me prit par la main, m'entraînant sur la pelouse où déjà des couples s'enlaçaient. « Dansons, dit-elle. Oui, jusqu'au matin. » Je compris alors que son visage me souriait, que nous tous ici, déhanchant nos corps au rythme d'un orchestre caché sous le couvert des arbres, dansions à visage découvert. À cet instant-là, un orage de grêle éclata. Tous s'égayèrent cherchant un abri. Seuls, Léa et moi restâmes sous la pluie, trempés comme des soupes, heureux et riant à gorge déployée. Quoique heureux, ravis, lavés des impuretés du monde, j'eus la certitude que j'avais subi, il y a longtemps, les sévices d'un bourreau nommé Léa.